In Diyos, adubos paypaya, pakaluluwa na ka, aking pakapagkawaling kasalanan ka, idadala ka sa king biye, alanan ka. Ingkinu manatiliya kekayungan at kekatuloy pamamasang iban king mayang pamarita at pagkamsanuan. Ligaya keka o Ginoo. Bispira na kanita ning piyesta na ning pamaglagpos. Bano ng Jesus king dinatang na ing oras na bang akoya keti king yato
at mibalik ne kingit pa. Kaduguranan ng ring bandina ay atyo ket kinyaki at liguranan na ang gaking kawakasan. Kasunod na lang Jesus ting alagad na king apunan alulanan ng ring Diablo king isip ng Judas Iscariote ing anak ng Simon ing pamagtaksil kang Jesus. Bago ng Jesus king sa dagpaya ning na ing ipakaya at king ibat siya king Diyos at papuntay king Diyos. Tinalakan niya Jesus, dikas na, impiblas na, at bebata na ang sarili na king Kuanya. Kay ba, may tugtog yung danong king palanggana, at pekumpisa na ng inosbitis din alagad na. At pilisa na na king Kuanya makababat king kayang awakan. Nga ng Simon Pedro inyang lapita ng Jesus, Ginoo, ikaw manosbitis ka na ako. Pegibat ng Jesus, emo pa ay tindyan ing daramtan mong yan. Dapat bandang tauli ay tindyan mo. Sinabi ng Pedro, kumalyaring pawas ding bitis mo keka. Pegibat ng Jesus, nung eka pawas bitis ka na, alagang pamatay ka na. Sinabi ng Simon, Ginoo, nung makanya, mo ring bitis mo, inangwasan mo, doon patina, ringgamat at buntok. Nga ng Jesus kaya, kailangan manos ing pintilo na, subali ka ring bitis, uling malinis na mabilo ka katawan, at malinis na kayo, dapat kayo man. Uli ng balo ng Jesus, nung nino'y magtaksil kaya, inya sinabi na, kayo man malinis. Inya ngawas na nala, bitis, at asunod na ng pasibayo, impiblas na, bing-balik aking lames, at nga nang kinutang karera. Ay tindihan niyo, ning dapat po kaya kayo, sa inyo pong maestro at Ginoo, tinod kayo, uling makanyang tubig. Nung akong kaya kayong Ginoo at maestro, inos na kayong bitis, kayo man, sukat kayong ipapanos bitis. Dininan na kayong halimbawa, bagdaktan niyo naman, ingati, ing dapat po kayo. Kapatid, mayang pabalita ni Ginoo. Kapurian kaya o Kristo. Kaya papali ni ipon-ipon po ang kanita, abayan tayo ng Ginoo. Kaya kareng umpisa na may kausang tamo po, Misteryo Pasko. Ing trido na ng Pasko. Ing kasakitan, kamatayan, at pamasukin ng Biblia ng Biblia. Ngayon po, Maldo may iti Webisan, ausan po mandatong Thursday, in Webis na ni Neka Utos, mandatong Thursday, awas na po kanini. Lembate, ay nawara na ng Ginoo nagdaputan asa that we should do nagawan tao. It is a marching order. Do it. Do this. Gawan yun. Daktan yun. Sukat yun. Daktan. Nana ng Ginutang Jesus Cristo. Kaya, nekad at nula po rin ang tao, magpitutuloy ang tao. There are 3 marching orders of the Lord that we should be doing. Atlong bagay, ing sukat tang daramdan.
Mumuna, do this in memory of me. Ito yung meron. Dagdag iti bilang kapigaganakan ka na. At tani, sana ing parapat na ningkin na sana dagdag ta bilang kapigaganakan kayo. Ala na po aliwa, dune ing banal na Eucharistia. It is the Holy Eucharist. Kaya kaninindot ni Huwebes ay di man kayo nausantaya mandato, ausantaya naman the Mass of the Lord's Supper. Ing tawlinang apunan ninggin, numuka rin, binyene kaya katao, ing kayang katawan at ing kayang daya. Do this in memory of me. Dagdan iti bilang kapigaganakan ka na. Ay niya, nung eta dagdan, ing papakiugnayan tamo, king kapabilatana ning banal na Eucharistia, alata ang pangatayin kaya. Alata ang pangatayin king ginutang Yesu Kristo. Alata ang pangatayin. Nya nung niya kasisimba, kamakinabaw, alata ang pabigagan na ka king ginutang. It is our duty and loving obligation. Love one another. Mikakalugod kayo na ninyo. Eko ipate-pate. Eko sasabi. Eko magugulo. Uriging samkada ning Semana Santa, ligura nila ang dating katataw niya. And the command of the Lord is not just simply love one another. Kaya po, pupus ka rin, sinabi na ning Ginoo, mikakalugod kayo. Sinabi na ning Ginoo, mikakalugod kayo, at timonong makanador ako, liguran, love one another as I have loved you. As I have loved you. Mikakalugod kayo, at timonong makanador ako, liguran. At naguya itang lugod ay ita. Lumugdaan mo kanya, ketang katlong mandato. Katlong mandato. Uling doon malatang lugod, kalupa na, ning lugod na, ning Ginoo. Tayo po arapat itang katlong mandato. We can never do the third order. The third mandato, we could never do it if we do not really love one another. At dahil ako'y nagtatlong mandato. Nadindang tao keng Ebanghelyo. Nung makanador mo anang inosbitis, makanyan kayo naman sukat ni papanosbitis. Nung makanador ako sa inyo kong Ginoo, inos na ko bitis, kayo mo naman, sukat kayo ni papanos bitis. Serve one another. Ipapanyuyo kayo. Ipapanyuyo kayo. But without love, we can never really serve. Without love, we can never really serve. Yasa kang pagpakumbaba at kaya maging matas. May kikinuan ng kaya sarili. Nung ako, sa yung Ginoo at Maestro, patang ko ing bebakos kada ko sarili at inos na ko bitis, pakainyan kayo na. Yung kikinuan ng kaya sarili, maging tanasuy kayo.
So these are the three commandments, mandato. Para kaya kataman at tutuki at bisang maging talatukina ng Pinoy. To share and participate in the Eucharist. Do this in memory of me. Love one another as I have loved you, and wash each other's feet. Sukat kayong ipapanos bitis. Sana po ay tatungan na king hulugod king amungin. Nyaningita mo sasabi kalugurang ke ning Ginoo. Sana po naman po mayakit na ganyan at lumbake na daraptan tao. Ingating kang papakiugnayan king Ginoo, king banal na Eucharistia, ing magbibiega, king minmong pamikalugod, at magbibiega, king minmong pamamalasakit, at kasuiwan, karing aniba. Karabagdang,
Kay bata po ni Tauting Santisimo Sacramento at po tapong mirasne kay lugal na mag-umpisa na po ang kahimik apamag manalangin at pamagdebosyon hanggang po alas 12 ng Kapitanang Beni. Dito po isang makyabe o tapong Kapitanang Beni sa lubungan niya ng Biyernes Santo king kapamilantana ng istasyon na ng Cruz na palikunan na ay kaya tapos ni MDC uling taulinan niling magbihilya niya kaya betala po kaya katang MDC kaya pamag-istasyon potang alas 12 na po ng Kapitanang Beni. At bukas po sana agyang mapali abayan tayo po ng Ginoo, king oras na ng kayang kamatayan. Para po kay pamamugil, pamanuma, king banal na krus, itang alas 4 na po ng kagantanapunan bukas. So sana po abayan tayo ng Ginoo, king kayang kamatayan. At sana po ayalala po kaya kayo, ngayon po sana mamangan bukas, karni, at kaya po. Friday is fasting and abstinence, no? Good Friday is fasting and abstinence. Ya, sana po, makanan mo, misa po kayong pabanwa, ganap tamo po ng pamagayuno, ang pong yung abstain keng pamamangan keng karni. Talakanta na po para kintaw din panalangin. At nung magbisita iglesia ko po, mga di kayo, no? O mamarap kayo keng Santisimo. Kaya kayo po kabat agad matitrato. Mga di ko pa, mga di kayo. Lalo na maging ko po mahalaga taong pangadi. No? Manalangin tao, o lubos, o Diyos sa lubos maypay. Tatanggap kaming panibayin niya king pamangan apik kalumna kaya kami kaya tisurin ning anak mo. Akamtan misan, ingganap akas naman king pamisusulong yang pangmo kaya kami. King naranganga kong kaya rin. Iti adwan mi, king kapanataan ng Kristong Ginoo. Amen. In supreme opet
tahimik ako po wala ganyan, kaya meron akong samban at mag-umpisa na po in Ihilya hanggang Otang alas 12.